menggunakan gandum untuk membuat tepung. Dengan tepung, kita bisa memanggang roti. Untuk merakit mesin, geser bagian ini ke posisinya seperti ini. Itu dia. Ayo pilih pistol pengisi bahan bakar yang berwarna. Lihat indikatornya. Ini menunjukkan berapa banyak bahan bakar selesai. Ayo uji nutrisi tanah. Tarik piston ke slot-slot yang kosong. Selesai. Kita perlu merakit truk penyemprot pupuk. Hebat. Ayo isi bahan bakar truk penyemprot pupuk. Pompa. Selesai. Ayo ketuk tombol maju untuk menggerakkan kendaraan. Berhasil. Ayo semangat. Ayo tebarkan pupuk mineral ke tanah. Pertama, ayo rakit traktor pembajak. Melakukannya. Dan sekarang kita perlu mengisi bahan bakar traktor. Tekan pompanya. Teruskan kerja yang bagus. Ayo singkirkan sisa-sisa tanaman kering. Roda-roda gigi ke slot yang kosong. Selesai. Kita perlu merakit unit pratanam. Itu dia. Ayo isi bahan bakar unit pratanam. Tekan pompanya. Jangan berhenti. Ayo persiapkan tanah untuk ditanami. Ayo mulai menyabuni mesin. Bersihkan kotoran dari mesin dengan sikat. Lanjutkan. Pertama, ayo rakit truk tertutup. Kita melakukannya. Dan sekarang, kita perlu mengisi bahan bakar. Tekan pompanya. Selesai.
Ayo tarik kait ke kargo untuk memuatnya ke atas kendaraan. Kamu melakukan hal yang bagus. Sudah sampai. Pertama, ayo rakit mesin penanam benih. Selesai. Pertama, ayo isi bahan bakar mesin penanam benih. Pilih pistol pengisi tekan pompanya. Itu dia. Ayo persiapkan benih dan tanami ladang. Hubungkan kabel-kabel berdasarkan warnanya. Kamu melakukan hal yang bagus, hebat. Pertama, ayo rakit traktor Garu. Hore. Pertama, ayo isi bahan bakar traktor Garu. Ayo pilih pistol pengisi bahan tekan pompanya. Selesai. Ayo bersihkan ladang dari rumput liar. Tuangkan cairan pendingin. Ayo pasang piston pada tempatnya. Selesai. Kita perlu merakit truk penyemprot. Itu dia. Ayo isi bahan bakar truk penyemprot. Pompa. Hore. Kita berhasil! Ayo semangat! Hujan tak kunjung datang dan tanah pun kering. Kita perlu mengairinya. Pertama, ayo rakit penuai gandum. Jangan berhenti. Dan sekarang kita perlu mengisi bahan bakar, tekan pompanya. Jangan berhenti.
sudah matang. Kini waktunya panen. Ayo perbaiki mesin. Tarik botol ke tangki merah. Hubungkan kabel-kabel berdasarkan warnanya. Jangan berhenti. Pertama, ayo rakit pickup penuai. Hore! Ayo isi bahan bakar pickup penuai. Pompa. Selesai. Ayo irik gandum yang telah dipanen dan muat ke truk gandum. Kita perlu mencuci pickup penuai. Selesai. Kita perlu merakit truk gandum. Hebat. Sudah sampai. Ayo buat tepung dari gandum yang terkumpul. Tarik roda-roda gigi ke slot yang kosong. Hubungkan ujung-ujung kabel yang berwarna sama. Itu dia. Kita perlu merakit truk pengangkut tepung. Hebat. Ayo isi bahan bakar truk pengangkut tepung. Pompa. Hore! Ayo semangat! Ayo panggang roti dari tepung dan bawa ke toko.
Bagus! Kita berhasil menanam gandum dan memanggang roti yang lezat.